Ma grand-mère avait toujours rêvé de me transmettre toute la musique qu'elle connaissait. C'était une magnifique pianiste, vraiment quelqu'un qui jouait et qui faisait descendre le ciel sur terre quand elle jouait du piano. J'ai vécu chez elle jusqu'à 5 ans et puis toutes mes grandes vacances. Mais ça ne suffisait pas, elle a tenté de m'apprendre à jouer du piano. Mais c'était dur, c'était difficile et puis ça ne pouvait pas continuer. Je pense qu'elle avait supplié mes parents qui m'avaient confié à une professeure de piano. Mais cette professeure se transformait en furie quand elle m'enseignait. Et j'étais paniquée, je pleurais, je pense, et donc on avait abandonné l'affaire. Mais quand j'étais préadolescente, peut-être que j'avais 10, 11, 12 ans, quand je rentrais chez ma grand-mère, chez mes grands-parents pour les vacances, euh, elle voulait que j'apprenne des chants. Et elle se mettait au piano l'après-midi, quelquefois le soir. On allumait l'abat-jour et puis elle jouait et sur le piano, elle avait mis la partition, elle jouait et il y avait les paroles et elle m'enseignait à chanter, mais en même temps elle était un peu hésitante parce que les chants qu'elle choisissait n'étaient pas convenables pour mon âge. C'était des chansons d'amour et j'étais trop jeune pour comprendre ce qui se passait, ce que disait la chanson. Mais je me souviens en particulier d'un chant, d'une chanson qu'elle m'avait appris. Et cette chanson disait baisse un peu l'abat-jour, viens près de moi t'asseoir. Baisse un peu l'abat-jour, il fait si doux ce soir. Suis mes conseils, ils sont pareils à ceux du livre. Au coin du feu, quand on est deux, il fait bon vivre. Baisse un peu l'abat-jour, laisse-moi te bercer. Chérie, le temps qui court sera vite passé, car je resterai là à te parler d'amour tout bas jusqu'au lever du jour. Baisse un peu l'abat-jour. Je me souviens de la musique, de cette chanson entraînante et si romantique. Ma grand-mère était vraiment romantique. Je ne l'ai jamais vu chanter ça à mon grand-père. Il s'aimait beaucoup pourtant. Voilà, alors c'est un souvenir.